Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel aku. Kali ini aku akan berbagi resep ramuan yang paling mujarab. Pertama kita didihkan air, lalu kita masukkan serai, jahe, dan juga kencur yang sudah kita cuci bersih. Kita tunggu hingga mendidih, hingga airnya berubah menjadi kecoklatan. Itu kita matikan kompornya. Lalu kita tuang madu ke dalam gelas, 6 sendok takar teh. Setelah itu kita iris tipis jeruk nipis secukupnya saja, lalu masukkan ke dalam gelas. Setelah itu kita saring air yang telah kita rebus tadi. Untuk rasanya tuh segar ya, dan cocok untuk menambah daya tahan tubuh. Jadi kalian para ibu wajib untuk mencoba. Terima kasih sudah mampir di channel aku. Waalaikumsalam warahmatullahi